ابو عمار جنونی نے دیا یہ پیغام، روہنگیا نوجوان، تمہاری ہے۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Uki Mom, RRI TV News or torfóttun aijja aró bar házir óiyi. Aijja 18 tarík, 9 mac, 2025. Aijja héngila Arkanor modé héngila becá bicí ar matta wafes military ttu Rohingya koumor héngila fara sai saiyóre hámla gorédde, i Mondu, Busidong, Rasidong, iínor babote ar héngila kissú bidecór hóbor ó onoráre hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátor modé Arkanor hálot becá bicí ar matta wafes becá bicí ehón komzur ói giyé gói. Ar héngila din bodin héngila Mog bagi ókkole ar héngila nizor farar modé sai saiyóre manúic ókkolóre gór duar ókkolor modé ar héngila ziínoré der íinottún thiañ foicá lodde yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar héngila becadiya ziín néki ek góror fisé héngila 50,000 thiañr dóre í Mog bagi ókkolóre thes diya forer, ar zodi zetará thiañ di farer, ítará gínoré góror modé gólai der, ar zetará thiañ di nofarer, ítaráre héngila wafes góror modé gólaito zaito noder. Yiánor uggwá Rohingya báiye RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Ar yar baade becadiyar héngila Mog bagi ókkole ar héngila kissú kissú manúic ókkolóre ziínoré néki fuain ókkolóre Mog bagir hamor modé gólaiyé dé asé, iínoré becá bicí héngila Mog bagi ókkole dargá estemal goré fán gorédde yiánoré yó zana giyé. Zedún néki sorharir bafe ham zedún néki asé, iínoré Mog bagir torfóttun Rohingyar fuaindór ata becá bicí ham horos ókkol gorár. Ar yar baade hítararé héngila threading cíkar, hátiyar mara cíkaiyé, ar héngila taráre fílor modé zingilla ham gorá foré héngila bibínno dóronor kissú threading ókkol Mog bagir torfóttun cíkaiyé bóli hoiyóre yó héngila becadiyar Mog bagir torfóttun hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar héngila kissú kissú fuain ókkol farattún héngila Mog bagir hamot góille dé héngila fuain ókkolór zan ar héngila basai nofaríbo dé hétolla bóliyóre kissú kissú fuain ókkol becadiyar Bangladecór modé sussar goríyoré aáigiyói dé yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar Mog bagiye ziín néki héngila fuaindóre ziín néki estemal gorér, ítara futhú oddú ar bídiyo ógora ókkol social media modé duniyar montú pec gorér. Mog bagi hoódde añárar Rohingya koumor zetará fuain ókkol asé, ítararé añára hamor modé loiyí, héngila añára zulúm gorír né nogorír bóli hoiyóre Mog bagir torfóttu duniyairé hoódde zana zar. Ar héngila musolmanor ziín néki fuain asé, ítarar torfóttun héngila tará zan añárai nofaríbo dé hétolla bóliyóre ítara zubanottú hoódde añára becá bicí Mog bagir fúañti héngila tákiyóre añára héngila Mog bagiye zulúm goijjé né nogoré yián añára furafuri dekí, kintu Mog bagir torfóttun héngila zulúm nogoré. Zibá néki Borma asé, Bormar torfóttu zedún néki manúic maijjé dé, iín beggún Bormaye maijjé dé bóli hoiyóre héngila duwár Rohingya fua Mog bagir modé góille dé héngila fuaindóttun midiya ókkole intarviu loiyé dé héntu zana giyé. Ar yar baade ziyán néki héngila Busidongor lamattún ar héngila ziyán néki Ulafe zibá néki uggwá Ali Abbor íte becadiyar héngila Mog bagir fúañti tákito héngila íte becadiyar héngila thiañ foicá sai saiyóre héngila Mog bagir torfóttun becá bicí thiañ foicá ókkol ar héngila tulíyoré dito Mog bagiré musolmanottú loi loiyóre. Ar héngila ítare aijja héngila kissú hóraf maincé ar héngila ar ítarar farar tinnó sairgúa fuainde logiyé goi. Ar héngila ódode Mog bagir fúañti ziín néki tará hókumot hísafe táke, ítara aiyóre fuain íin aiyóre zasé logiyé bóli hoiyóre uggwá farattún Rohingya báiye RRI TV News or modé hóbor ókkol diyé. Ar yar baade héngila aijja Ulafe héngila fottí gór gór sek gorédde yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar héngila becadiyar héngila ziín néki Rohingyar fuain ókkol becá bicí Mog bagi góille dé héngila fuain ókkolóre farar modé héngila taráre sek goittó logiyé dé héçe héngila Mogor fuain ó asé. Ar ítararé héngila ek góror modé zibá néki Rocida ítar góror modé héngilla kessú hátiyar faiyé ar kessú héngilla yuniform faiyé buli hoiyóre ítararé enzam diyóre maiyafua híbaré Mog bagir torfóttun dóri loigiyói buli hoiyóre yó uggúa Ruáingaye RRI TV Newsor modé hóbor zanaiyé. Ar íngilla zin néki, íngilla ziyán néki Sindi Frangor Kedinga fara hóde zaga yiánottún héngilla aijja kessú Mog loiyóre íngilla Ruáingar fua uggúa loiyóre becá-becí barábarir modé Mogor fuainde héngilla Mog bagir bol loiyóre Ruáinga fua híbaré sáf gorí súri mariyóre mari félaiyé dé, hítar nam óiye dé zasé Ali Akbor, boc óiye dé zasé 21 bosór. Tóile fua ibáye ítarar loiyóre sífuare lenzen ókkol goittó, héngilla lenzenor modé thiañ fucá loiyóre no bonor zoriya hítare guli mari mari félaiyé buli hoiyóre tarár femilir membor ekzone hoódde yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade héngilla ziín néki, héngilla Sinor modé zibá uggúa maiyafua mori giyói híba úlafe mora faiyé buli hoiyóre yó aró íngilla hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar íngilla Mog bagiye hoódde maiyafua íbaré añárar torfóttun no mari kintu Ruáingaye maijjé dé buli hoiyóre yó héngilla enzam ókkol tuli aiyér dé yiánoré yó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade becá-becí héngilla ziín néki military torfóttun wafes, ziín néki héngilla Mog bagi ókkolorttú gáñthi ókkol kobza goijjé militaryr, iínoré militaryye héngilla aijja yó becá-becí héngilla Rasidor modé ar héngilla hámla ókkol goijjé, ar héngilla becá-becí héngilla tarár torfóttu muúmika héngilla becadiyar militaryye Mog bagi ókkoloré hámla gorí zaibou dé, yiánoré yó tarár torfóttun hoódde zana giyé. Ar yar baade becá-becí héngilla military torfóttun héngilla farar modé, Rasidor modé Mog bagir gáñthi ókkol sai saiyóre military hámla gorér buli hoiyóre yó uggúa Ruáingaye RRI TV Newsor modé héngilla hóbor zanaiyé. Ar yar baade héngilla Bormattún Bangladecor modé wafes aizar goidde héngilla 20 zoinna dhái uggúare Ali Hodor modé loigiyé goi, loizaiyóre hítarattún thiañ fucá ókkol kúzer ar thiañ fucá ókkol mager, yiánolla buli taráttu thiañ fucá bec mager hísafe tará di no farer, yiánolla buliyóre dhalar ókkole becá-becí kidnap gorí félaiyé dé, yiánoré yó uggúa Ruáingaye héçe bútottún añárar hañsé riport goijjé. Ar yar baade Bangladecor modé zibá néki héngilla Zomatir uddá Hefazoti Islamor lidar ókkole héngilla Bangladecor modé búthor agottún dhoóñr dhoóñr demonstration ókkol goríbolla buliyóre furafuri toiyari lodde yiánoré yó zana giyé. Ar héngilla ehón hókumot zetór modé yai hókumot asé itaráre becá-becí héngilla tarár loiyóre miliyóre muúmika bút ibáre héngilla cánti báfe bút ibáre gorí zaibolla buliyóre Zomatir uddá ar Hefazoti Islamor lidar ókkole hókumotor nomaindar ókkoloré héngilla tará becá-becí héngilla sual zuwab gorédde, ar héngilla izzotor sáte, ar héngilla cánti báfe wafes bút ibá ói fara foribó, ar zodi héngilla ói no faredde ói tákile decóitta maincólla becá-becí hóti óibo dé yiánoré yó hítarar torfóttun kiliyar goijjé. Ar héngilla becá-becí ziín néki hítara aró báfedde BNPr amalor modé ziín néki héngilla hókumot boni aibó, héngilla decóre wafes ar mata fíraiyóre héngilla decór kanunore ar mata becá-becí héngilla ítara oinno dhoilla sistem loiyóre solaibó, hókumotoré yó héngilla sistem loiyóre solaibó dé yiánoré yó zana giyé. Ar héngilla Ruáinga, ar ítarar torfóttun yián dhimán tulí dóijje dé Ruáingare héngilla Bangladecor modé zaga no diyóre héngilla tará decór modé héngilla Bangladecót zetará néki yut asé, zetará hátiyar dóri fare dé héngilla fuain ókkoloré héngilla Bangladecór hókumotor torfóttun héngilla nize baze tíyaiyóre training gorai fare, héngilla tará decór modé taráre wafes duñrai donnán becá-becí biyotor. Ítarar dec ítarattú luwa foribó, zodi hítara zodi eçé zibon bór boi hát dói tákile ítarar dec ítara no faibó dé yíanolla bóliyoré Bangladecór hókumotor torfóttun yían meénnot gorér, becá-becí Ruáingar fuain ókkoloré héngilla hátiyaror training diyoré, hátiyar diyoré Bormár modé wafes foóñsaibolla bóliyoré yó kucíc gorédde yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Héngilla aijja kissú héngilla ziyán niki Nowafara asé, yiánor modde ziyán niki Teknaf Nowafarar ziyán niki asé, yiánor modde beca beci héngilla 11 zon foijjonto kissú héngilla dhahait ókkolore dóijje de hókumotor fottún yiánore yó zana giyé. Ar hétara beca beci thiañ foicá ókkol, fuain ókkol loizai loizai kidnap goríyore thiañ foicá ókkol ar ítara uddare aijja héngilla kissú dhahait fatire héngilla Bangladecor APBn fulicor hókumotor fottún ítarare beca beci héngilla tuaiyóre dóriyore ítarallá 11 zon iínolla buliyore furafur héngilla action loibo buli hoiyé de yiánore yó saf gorí zana giyé. Muúmikká ítara beca beci kemor bútottún ar héngilla guli maramari ítara faáror modde, murar faáror modde táke de héngilla hodún dhahait ókkol beca beci héngilla tara manúic ókkol dóri dóriyore héngilla 4 lak, 1 lak, 2 lak héngilla thiañ foicá ókkol dohól goré de yiánolla buliyore beca beci hítarare héngilla aziya mojbutor sáte hókumotor fottún arrest gorá giyé buli hoiyóre héngilla leikké de yiánore yó zana giyé. Ar yar baade zibá niki héngilla, zibá niki Amerikanor Donald Trump asé, ibár torfottún héngilla muúmikká Raciyare Yukerenor larái bon goríballa buliyore yó héngilla Yukerenore modot gorédde yiánolla buliyore Raciyare héngilla beca beci Raciyare héngilla ziín niki mana goijjé, ar yar baade héngilla ziín niki tara Yukerenor larái bon no gorédde ói tákile Amerikanor torfóttu aró mata héngilla laráir hátiyar ókkol, saman ókkol modot gorí zaibo buli héngilla Yukerenore president zibá asé ibáre hoiyé de yiánore yó saf gorí zana giyé. Amerikanor torfóttun muúmikká héngilla Yukerenore beca beci modot gorí zaibo de yiánore yó beca beci zana giyé. Ar yar baade héngilla UN Security Councilor, UNor nomaindar zibá niki héngilla WFP zimmadar ókkol héngilla muúmikká aró 3 mac baade hána fina bon ói zaibo de yiánolla buliyore zibá niki WFP zimmadar ekzone UN Security nomaindarore hoiyé de yiánore yó zana giyé. Aró héngilla 3 mac foijjonto racon bon ói zar, 3 mac baade zodi racon bottor homai féledde ói tákile, héngilla homi zargói de ói tákile, nodedde ói tákile, héngilla Ruáingar gussó Ruáingaye háibo de yiánolla buli Ruáinga rifuzi ókkolor modde sur dhahait ókkol becadiyar bari zaiboi de yiánore hítara torfóttu duniyaiye báfi zadde yiánore yó zana giyé. Ar héngilla duniyaiye hoódde héngilla Ruáingar mabala yiánore zoldittú zoldi hál gorí nofaredde ói tákile, Ruáingare modot gorí nofaredde ói tákile, Ruáingaye hána fina héngilla cúzuk goríyore hái faribó de yián lassaye nodeikédde ói tákile, hítara beca beci duk toblif faibo de yiánore hítarar torfóttun kiliyar goijjé. Héngilla Dhaktor Yunusor torfóttun aijja Cinar Prime Minister loiyore yó, ar héngilla zibá niki Thailandor hókumot loiyore yó, ar héngilla tara becadiyar, ar héngilla tara mocora goijjé, ar mocora híbar modde zasé muúmikká héngilla Bormare saf diyore Ruáingare gosíbolla buliyore Bangladecor advisor Dhaktor Yunusor torfóttun héngilla íbare hoiyé de yiánore yó saf gorí zana giyé. Ar héngilla Ruáinga ókkolore héngilla toitta zoldittú zoldi Ruáingar mabala yiánore hál gorí aiyédde ói tákile Ruáinga ókkol decór modde wafes firi zaite beca beci mockil no óibo de héngilla UN Security Council, UN ottú dá ar héngilla ziín UNHCR torfóttu yó toitta modot gorí zaibo buli héngilla hoiyé de yiánore yó saf gorí zana giyé. Aró yar baade ziín niki Thailandor hókumotor fottún hoódde Ruáingare hefazot loiyore ar Ruáingar rait loiyore nize baze héngilla Bormattú Ruáingare mani héngilla luwa foribó buli hoiyore yó Prime Minister Thailandor hókumotor zimmadare hoiyé de yiánore yó saf gorí zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore yó follow goríba buli añárar torfóttun acá gora za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.